chydig bach yn nerfus pan dwi'n dod i ganol y moch cwta yma. Dwi, dwi'm yn or hoff ohonyn nhw. Ond dwi'n hoff iawn o'r dair yma, rhaid i fi ddweud. Gathon ni sgwrs llynedd, ynddo? Do. Ond da chi wedi tyfu. Ydyn, bach. Da chi'n dal rhywun enwau? Yr un. Mari, Ie. Hannah Ie. a Nancy. Ie. Tair chwaer. Ie. Cymer y siar a poeni byd yn ôl. Da chi'n cofio tair chwaer, yna chi? Swn i mor dda na'n canu. Da chi'n iawn am ganu. Reit, da chi wedi cael llwyddiant eto, Leni. Ydyn. Um, sawl carden da chi wedi cael? 3 cynta, 5 ail a 4 trydydd. Waw, reit, nawn ni fynd trwyddo nhw'n slo bach. Iawn. Nawn ni ddangos, dangoswch chi pa rai dy rai chi fyny wan te. Oce, oce. Elvis. Aha. Paid â mynd â jokes fi, please. Sorry. Neu fyddai'n all shook up. Sorry. Eh? Reit, te, awn ni mlaen. Be sy'n nesa? Ianto. Ianto, reit. Dilys. Dilys. Pwy sy'n dewis yr enwau yma? Ni. Chi sy'n dewis? Ie. Ydych chi'n cael cyfarfod pwyllgor neu rhywbeth i ddewis enwau? Wel, mae mam yn rhoi entries mewn i'r sioe frenhinol, a wedyn mae'n gweithio ni i ddod lan o enwau. Reit. Bach yn last minute, ond na So ni. ni'n deud bod yna waith meddwl, dwi'n licio'r enwau yma. Oes, bach o waith meddwl. Reit te, Nancy, beth sydd gennym ni nesaf wan te? Pwy di hwnna? Martha. Martha. Honna di cael carden goch hefyd. Ydy? Ydy. Be di hanes Martha? Be mae'n deud fan'na? Blwydd a hanner. Crested sow. Ie. Duw, dwi'n callach. Be di crested sow? Amser ma ar y pen fyna, mae fel sef fel diamond bach yn y pen ein wyn. O, oh, incrested. Ie, yeah, da Ie. iawn. Oce, Ie. o'n i mlaen. Oho, dyma fo'n ffrind i fan hyn. Eiron. Eiron di hwn. Ti'n iawn, Eiron? Dwi'm yn dal ti leni, nes ti grafu fi llynedd. Nath o grafu fi llynedd, o, Nancy. Do. Do, mi nath o. Awn ni mlaen eto. Tyd, Nancy. Tyd, dewch, dewch. Pwy sydd fan hyn? Teifi. Teifi. Bryn wedyn. Bryn. Ar y bryn roedd pren. Bobby, Bobby. iawn. Daliwch chi fynd. Myfanwy. Pam fod dicter o Myfanwy? Reit, oce. Okay. Tani. Tani. A Eileen. Eileen O, wedyn. o bobl y cwm. Wel, Dim Eileen, bobl y falle cwm. bydd hi yn seren. Seren. Ar fydd- diwedd y Maen nhw- dydd. maen nhw gyd yn ser a da chi'n Ydyn, ser. ydyn. O, daliwch mlaen am munud. Ddim mochyn cwta di hwnna. Nage, crwban. O'n i'n gwybod mai crwban oedd o. Sorry. Mae'n iawn. Nancy, pwy di hwnna? Emrys. Emrys. A ti sy'n bia Emrys? Ie. Ydy o'n cnoi? Na. Na di? Ga i ddal o? Ie. Sut dwi fod i ddal o? Wrth i ben? Fel hyn. Fel la? Oce, okay, diolch fel la i fi te. O! Reit, dwi'n i ddal o fel la, rchwch. A wedyn geitho fi'n fyny. Mae'r amwythedd o fel la. Be di hanes Emrys? Lle gathoch chi Emrys? Gaethon ni Emrys hydref llynedd. O le? O Abertawe. O Abertawe? Do, wnaethon ni achub achos oedd ddim wedi cael bywyd da iawn yn Abertawe. Oedd o'n So- drist? Oedd, oedd o'n drist, oedd. Mae allan o'i gragen wan. Ydy, Yndi, mae allan o'i yndi. gragen nawr, ydy. A mod i gael carden goch heddiw? Ydy, wedi cael carden coch. Wel, wir. Da chi wedi bod yn brysur iawn, a da chi wedi bod yn bwydo pob peth heddiw yn y shed yma? Ydyn, Do. ydyn. A dŵr i bob peth? Ie. Di hwn yn cael dŵr? Ydy. Cael bath unwaith yr wythnos. Na shwt mae fe'n ma fe soco dŵr a na shwt mae fe'n cael dŵr. Yfed dŵr y bath? Ie, yfed dŵr y bath, ie. Mochyn, Emrys. Wel, Nancy, cymer di hwnna'n ôl, wan te. Diolch o galon. Llongyfarchiadau mawr i chi'ch tair. Diolch yn fawr. A gawn ni sgwrs blwyddyn nesaf to. Ie. Iawn, Emrys? Iawn. Diolch, ferched. Diolch yn fawr.